Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün, Conga 1090 modelinin pilini değiştirme işlemini gerçekleştireceğiz. İlk olarak, gerekli aletleri hazırlayalım. Bu işlem için bir tornavida setine, bir pille değiştirilecek cihazınıza ve bir temizlik beziye ihtiyacınız olacak. İlk adım, Conga'nın alt kısmındaki vidaları bulmak. Bu vidaları açmak için uygun boyutta bir tornavida kullanmalıyız. Tornavidanızı alarak, vidaları dikkatlice sökün. Eğer vidaların yerinde durmadığını düşünüyorsanız, yerlerini not almak iyi bir fikir olabilir. Vidaları çıkardıktan sonra, üst kapağı dikkatlice kaldırın. O aşamada, cihazın iç kısmını temizlemek için bir temizlik bezi kullanabilirsiniz. Toz ve kirleri temizleyerek, cihazınızın ömrünü uzatabilirsiniz. Şimdi asıl işlemi yapalım, eski pili çıkarma. Pilin konektörlerini dikkatlice ayırarak, eski pili çıkarın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, böylece işlemi profesyonellere bırakabilirsiniz. Yeni pili kutusundan çıkarın ve dikkatlice yerleştirin. Konektörleri yerine oturtmayı unutmayın. Pil yerine aldıktan sonra, üst kapağı tekrar kapatın ve vidaları geri takın. Vidaları sıkarken, fazla kuvvet uygulamamaya dikkat edin, çünkü bu, parçaların zarar görmesine neden olabilir. Son olarak, cihazınızı açarak yeni pilin çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer her şey yolundaysa, Conga 1090 modeliniz artık yeni piliyle çalışmaya hazır. Tamir öncesi fiyat teklifi almayı unutmamanız da önemli, böylece bütçenizi planlayabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.